Malä, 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 cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ kä diaal Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn Dhar Jɛkɛny. Tiɛɛkɛ diɛn mi tɔt diaal gua̱a̱m banɛ liŋ kä gaan ma jiök bä kulɛ ben kä tɛ̈th lɔaac lar kä. Kɛn tɛ̈th wäär mi gɔaa gua̱n diaal kɛn tin i̱ ciöt Jesus. Kä jɛn tɛ̈th lɔaac lar yɛ mɛn Nuɛri diaal yiëë kɔ ka kɛɛl kɛ yɛ. Dhɔran ɛ pi̱c ram ɛ däk ɛ wut mi cual ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɣöö bɛ South Sudan ɣöö bɛ jiäk ɛ wal ɛ wut mi cual ɛ Salva Kiir Mayardit ciɛ ram ɛ dɔ̱diɛn. Jɛn däk South Sudan ɛnɛ. Cieŋ bi ri Salva Kiir cieŋ bɛ jiɛn ri Salva Kiir ɛ bɛ jiɛn ɛ jɛn cieŋ tikɛ gaat South Sudan diaal. Kä jɛn cieŋ bi ŋuɔk kɛ lia̱a̱ South Sudan. Gua lɔŋ cɛ network dɛ cɛ rɔ gäk. Bia kɛ mal yɛn ɛ diaal i̱ bi tɔ̱ni. Min nhiam mi lar kɔn lɛr kɔn i̱ Kuoth an tɛ̈th lɔaac. Kuoth cuŋni kɛn Kuoth raan jäl kɛɛl kɛ gaat kɔn. Gua̱n diaal tekɛ cin ŋa dhɔl. Gua̱n diaal jäl dhɔl thi̱n kä jäl kɛ mal. Ɛla kɔn mi kɔn i̱ guic kɔn kɔn ji̱ South Sudan diaal kɔn rɔ jɛn 104 ci bi Nuɛr ci bi wi̱i̱n i̱ Nuɛr kärɔadɛ. Kɛn rɔ jɛn 104 bikɛ buut kɛ wiee kä bikɛ niɛn kɛ wiee. Kä ram mi da̱a̱n ba ciɛn ŋa wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Jɛn ba ciɛn ni. Ko̱mi raan i̱ guic jɛ Facebook kɛɛliw ji̱kɛ diaal i̱ yɔ̱ŋ. Mɛn ma mual diaal bä ta̱a̱n thi̱n jɛ ram mi nhiam. Kä ram mi yɔ̱ŋ na ŋa wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Jɛn yɔ̱ŋ nani. Thil ram dɔ̱diɛn mi yɔ̱ŋ kɔn. Mëë da̱a̱n i̱ South Sudan mëë tiɛɛk mal thil la̱t kɛ Facebook. Ko̱ cɛ South Sudan cɛ kulɛ lɛp lia̱a̱ kä ji̱ South Sudan ji̱ kɛn mi̱i̱r kɛn rɔ jiɛn 104 ji̱ kɛn mi̱i̱r. La buɔth kɛn ji̱ wä näk di muɔr bä lar wee yiëë dhi bä wä näk. Ci la i̱ tɛth yɛ gaat ma jiök. Ci la i̱ tɛth yɛ gaat duany kɛkä. Kuoth Nhial jäl kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn cä lat ɛn ma mual yɛn gat mi ci mi gua̱a̱ lat kɛ kui̱ döör mi cual ɛn Nuɛr la cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ben cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ jɛ. Kɛ ŋa jɛ mi lätdɛ kä ŋa mi lätdɛ puɔ̱ny lät ni jɛ kä ŋa. Kɛ duŋ ciöt dee kɔn nɛy ti dhɔran te nɛy ti dhɔran tɔ̱ni te ti kulɛ thuk tɔ walɛ kɛ lia̱a̱. Kɛ ɣöö gaŋ kɔn kuut te kä Mɛrkɛ mɛ gaŋ kɛn ji̱ ti kä Australia gaŋ kɛn ji̱ ti kä Europe gaŋ kɛn ji̱ ti kä ki̱n ni gua̱th diaal kɔn thi̱n ɣän gaŋ kɛn kɔn. Kɛ kɛn wee ca dee thuk. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi la na näk ŋu ɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n. Mi ɔ ba mun ba ben ma ji̱ raan ni jiɛn tiek ɔ buɔ̱m. Ilɔ i̱ tiɛl lɔ̱ŋ gat ni Marial Gatluak ɛ Kuɔth Nhial puɔthi. Kɔn ɛ kɛɛl kɛ ji̱. Cä wä mi da̱a̱n ɛ wee cä ben tɛk kɛ wä dee rɔɔdɛ mɔni yiëk yiëk gaat kä tin gɔw kä Nuäär dee kɛ tuɔɔk ni kɛ tuɔɔk ɛ da̱a̱n ɛ la gat ɛ kiɛt kɛn ni kɛ yiëk yiëkdɛ yiëk yiëk ɛ man ni kɔn a rɔm kɔn. Dee gaat kä diaal dee tuɔɔk Marial Gatluak dee ji̱ tuɔɔk dee thɔɔk dee tuɔɔk. Yɛn gaat kä diaal i̱ cia cuɔ̱ŋ ɛ bum. Dee General Wutɔŋ Liɛp bä dee tuɔɔk bä. Ɛmɛn General kä diaal ɛ tekä Bentiu. Ɛmɛn General kä diaal ɛ kä Pangak. Ɛmɛn General kä diaal dhɔr Jɛkɛny. Nakä yɛ kɛ ciöt do̱ran. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil mi kän mi tuɔɔk ŋäc Kuoth tuɔɔkdɛ kä ŋäc ɛ thuɔ̱kdɛ. Ɛn tiɛk ram mi rɛw dɔ̱ŋ ba bɛ la̱r jɛ tɛ̈th lɔaac ciɛ ma̱a̱ri. Mama yɔ ji̱n biɛ pälä mi nhiam bä kɔn lan i̱ ɣöö mandan ɛ kɔn pälɛ ŋä pälɛ kä. Jɛn cɛ jɔw ja̱ŋ ni ɛ ko̱r ɛ nyieny ɛnan ni kɛ pay diɔ̱k ni ɛ Kuɔth ni mëë thaar ni kɛ pay diɔ̱k ɛ thaar. Cɛ ŋä jäkä jɔw. Ala ɣöö ci lɔcdɛ tekɛ luäk kɛ gaatkɛ ɣöö dee gaatkɛ dee kɛ luäk ciɛ ma̱a̱ri a walɛ wa̱a̱ jɛ jiäk ŋu wa̱a̱ jiäk mi cɔal i̱ kɛ la ba ɣɔ̱th indan. Ni kulɛ röm kɔn ɛ pastor. Pastor bä ci la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ pastor Nyatöt. Pastor Nyatöt ɛ kuäär malä puɔth ji̱ gi̱th kä ji̱ rɛɛpɛ kä wer kɛ wä nhiam rɛy do̱ru yɛn Nuäärä. Kɛ lan di̱t ilɛt i̱ ci cuɔ̱ŋ ɛ det ku lɔ̱ŋ. Ɛn cä pa̱r i̱ yɛn Nyatuɔɔr. Yɛn pastor kɔn tɔ̱tɔ̱ yɛn pastor ti gɔw. Kɛ Martha Nyaraŋ Tiɛm. Kɛ pastor Puɔl in käp Ethiopia kɛɛliw. Kɛ Simon Luny Yiec. Amäni yɛn pastor kɔn diaal ci lɔ i̱ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ yɛ kɛ la̱t lɛt yɛn ɛ kɛ kui̱ do̱ran. Ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Cieŋ ka̱n ciöt i̱ cɔl ŋa̱c jɛ cuŋ i̱ bum kɛ do̱ran. Pastor kä diaal kä Kenya kä Uganda. Rɛy wi̱c mi cɔal i̱ South Sudan. Rɛy wi̱c mi cɔal i̱ Ethiopia kä Khartoum. America kɛn Canada, Australia kɛn Asia, Europe kɛn Africa kɛɛliw. Canɛ cuɔ̱ŋ ɛ do̱ran. Ɛmäni yɛn mɛn group ku gaat kulɛ cuk ɛ walɛ. Canɛ cuɔ̱ŋ ɛ do̱ran ɛ gɔaa. Ɛmäni yɛn yuɔ̱ɔ̱m malä tin gɔw. Canɛ cuɔ̱ŋ ɛ dɔ̱ran ɛ gɔaa. Ca wä nhök muc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi kua̱ pastor la tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ cäŋ jiök i̱ nyaatdä ni tëëkɛ wi̱c mi ci wä thi̱n. Tëë tɔɔtdɛ ci wä jek thi̱n, ci dhɔl cä moc yio̱w ti jiɛn dhieec. Ci muktäb ku la muktäbdan kɔn man män wee diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, cä moc yɛ yio̱w ti jiɛn dhieec. Duundɛ ɣän ci jɛ kä prɛɛr kuɛth kɛ man män wee diaal ɛ kui̱ döör kɛ jɛn messengerdan min yɛ wä ciɛk. Ɛ jɛn cua mandan cua kulɔ jek thi̱n ɛ banɛ jɔw mandan banɛ liŋ. Kɛ yɔ mama mi wi̱i̱ video dɔ jek päliɛ kɛn mama mual diaal. Cä lo̱ŋ ni jɛ ka̱n kɔn jek ni jɛn wädä Facebook dɛ walɛ messenger. Ni mɛ kuacɛ lɛp ka̱n messenger ka̱n mɛ guil caŋ ɛ jek kä lɔ̱ŋ nɛ ti nyin ŋuan. Ti go̱r ɛn wädä dhol dä gaat nueri dä kɛ luäk. Kä thil duɔ̱m cä jiɛk yɛn ɛ Kuɔth cä lo̱ŋ ni yɛ. Kɛ yɛn män ti gɔw Kuɔth nhɔk yɛn ɛ pi̱i̱ ɣöö bia cuɔ̱ŋ a do̱run. Mi cual i̱ nuäärä ni Kuoth cuŋ na puɔth yɛ go̱n ɔ banɛ jɔw mandan banɛ liŋ. Gua̱a̱ bɛ wä liŋ thi̱n ɔ bɛ lɔcdɛ wä tɛɛth bɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nyan ni mual diaal i̱ cɛ lo̱ŋ ni jɛ. Känɛ kɔn jiäŋ ni jɛ. Mama mual diaal. Ɛ ɣän nyagar Kuɔth. Yadä bä puɔl lɛn. Mi wee ma thiec a wee jiäk. Bi ŋä cɔal jɔk. Ta̱a̱ kärä. Kɛ kui̱ gaat nuɔ̱ɔ̱ri te raw. Gaatkä. A gaat nyaadä kä gaat ji̱ nuɔɔk. Tin but kɛ lia̱a̱ ni ciaŋ. Mi cie ma thiec a jiäk. Ɣän a bi cɔal jɔk. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen. Ɛ jɛn ma thiec mandan ɛmɔ ni ciɛ mari ni kɛ pay diɔ̱k ɛ tuɔɔk riɛk ɛn ka̱n ɛ loc kua̱c lɛ jek ɛ walɛ. Ma di̱t mi wi̱i̱ jɔwdu liŋ ɛn thilɛ mi lo̱k ɛn ɛ jɛ ka̱n kɔn jiäŋ ni ji̱ nhɔakä yɛ yɛn men nueeri diaal köö jɛ la̱t in la̱tdä jɛ la̱t lät yɛn ɛ yɛn manä dapä. Mi la ja lar ɛ pi̱c ɛn ɣöö thilɛ cieŋ nueeri mi dɔ̱ŋ lɔcdɛ yɛn cieŋ nueeri mi dee pa̱k kä man men nueeri diaal köö ca lar ɣöö man men nueeri diaal ɛ kui̱ döör ŋäc kɔn ɛ yuɔr kɔn kä community. Yuɔr kɔn kä ciöc ba Kuɔth kä yuɔr kɔn kä man men nueeri diaal ɛ kui̱ döör. Dee jiön ɣöö ma di̱n päl yäkä jɔw in cä jäkä juŋ wi̱i̱ jɛ wä jiäk biɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ka̱n kɔn jiäkni a kua̱c jɛ lɛ jäk ɛ walɛ. Mɛ yɛn ɛ diaal ɛ cie jiön ɣöö yua̱t ɛŋä kä kua̱c nyin kun kua̱k ɛ lɛ jäk ɛ walɛ ka̱n mɛ wä thi̱n. Jɛn lat in dee lar yɛ ba bɛ lar mandan tɛ̈th lɔaac. Canɛ di̱t dan ɛ gua̱a̱ mɛni canɛ nyɔk mi liŋ kɔnɛ canɛ gaan ma jiök canɛ kɛ support wä kɛn i̱ kuurä wec ma jiök in di̱t a i̱ ɣöö bi̱i̱bä. Ca wä dämɛ ca ŋuɔ̱n. Kärɛw wa ca jiäk ɛn puɔ̱t dämɛ ca ŋuɔ̱n kärɛw ca kɔn jiäk ca jiäk ɛn bɛ puɔ̱t. Mi ji̱n gat nueerä cu jɛ go̱o̱r ɣöö dhɔn nueerä ba däk. A ji̱ ba liɛɛt ɛn cia kɛ ku nɛn ɣɔ̱kiɛn kä tin ɛn ɔn yaak. Kɛn ɣɔk ba liɛɛt tɔ̱tɔ̱ ci nɛy kɛ nyɔr thawal thilɛ mi dɔ̱ŋ. Ɣɔk ba liɛɛt ci nɛy kɛ nööŋ tɛ bi ɣɔk ma̱a̱n kä dɔmɛ. Amen. Kä mɛn thi̱n dhɔran di̱t. Mɛn thi̱n jɛn gɔ̱r kɔn mɛnɛ. I̱ yɔ bä bä gat nɛmɛ bä bä la tɛ̈th lɔaac bä tämɛ ni gat nɛmɛ bä la tɛ̈th lɔaac jɛn a dho̱l mɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Mɛ gat dämɛ danɛ te dee kä ŋa̱t dämɛ te duel mɛ pay luny kä cɛ jɛn. Gat dee a Kuɔth Nhial puɔth ji̱ kä ji̱ rɛpɛ. Ci nɛy nɛn gua̱a̱ nanɛ ci duɔth ni cɔw ku thi̱n. Ku dee nuɛr a gat dee bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ thilɛ mi gua̱a̱ cär kɛ Kuoth Nhial. Kuoth ëë ci ɣöö gaŋ kä ci jiɛn. Ci gaŋ raan gaŋ ni Kuoth ɛ te nhial ɛ. I̱ ya la ni Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac yɔ tɛth ni lɔcdɛ ɛ Kuoth cäkä. Galo Nuɛr ya kɔn jiö mal. Man nya bur jiök ciek mari ciek nyeth ɛ gatkɛ. Hey, wanɛ ini kura lɔŋ kɔn dee ji̱ bɔn. Canɛ din ni mandan mi liŋ tuarɛ gɔaa. Jɛn. Ba yi kur cupä ci nɛy a gat piny ŋɔ̱ŋ gat dinay. Kur mɛ yɛ tuɔɔk wä ci nɛy a jäny piny. Cieŋ ŋɔaa tuarɛ cieŋ mi ŋäc ŋɔak. Tuarɛ nyɛ dilä. Nɛmɛ wi̱c guur tuarɛ thi̱nɔni. Ciɛ kɔn mänä dee kɔk. Tuarɛ ni kɛ lɔcdu nyam mi gɔaa. Wi̱c gat luet kui̱ tuɔl a kui̱r. Wi̱c ma jiö lat jɔɔr. Cɛ tɛɛ piny ŋa li̱w. Duɔ̱ɔ̱r tiɛɛr ram mi la yɔt päliä kä amɛ wä kä ŋa̱t ram tiɛɛk kɛ video ni mi go̱o̱rä bä liŋ. Bi yɔt kɛ yɔ wa thuɔk yɔ ran kɔc. Jɛn jiök yɛ kɔn ji̱ Facebook kä ti ŋɔw. Ala mi nɛ mi tɔl liŋ na lɔcdɛ la teth kɔn ji̱ Facebook kä diaal. Kɛ kɔn nɛ rɛy teth kä luany mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuoth cuŋni jäl kɛɛl a gaat no̱o̱c baar gua̱n diaal liŋ ɛn cin. Ɛn ciŋ ɛn video mi cɛ luɔt ciŋ ɛn a puɔth rɛy tɛkädä. Gaat duany kɛ kä jalɛ ni kuäärä gaat kä Kuoth cuŋni te kɛɛl yɛ. Dhɔran di̱i̱t kɔn ji̱ keny ki̱i̱r. A liak te Kuoth cuŋni, a liak te mi rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kuoth cuŋni puɔth gaat Nuɛri diaal. Kuoth Nhial puɔth bä nya cuɔl nyaadä. Wi̱i̱ ɣöth gua̱ndɔɔŋ. Duany kɛn ki̱i̱r ciɛ mɔ cual duany gɛɛkä. Gɛɛran nyɛ dilä. Gul bek in di̱i̱t. Ee, Mathiaŋ Kiir. Dhɔran gɔaa. Dhɔr Kiir Nyaŋ. Yɔm duaŋdan, yɔmda mi di̱i̱t. Ee, dhɔra panyɛ dap ŋäc cin pany jiɛk mi ram mi di̱i̱t. Yaŋä dap gua̱a̱k gua̱a̱k. Wec waŋ dɔɔk. Thil ni yiëë dualä kän Kuoth a ka̱ŋ nɛy. La ruac yi̱t te wi̱cdu nhial ca i̱ dap wun ti gɔw kɛnɛ män kököök. Kuäär gan duany, duany gɛɛkä ciɛ kɛ gɔaa. Gui̱ni gaat ku lɛɛr. Gɔaa lɔ̱ŋ ban di̱t ɛmɛ banɛ nyɔk ɛ li̱eŋ. Ta̱a̱ ni kɛ ɣöö kua̱n na̱a̱m ni gaat kɛn mama mual diaal Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal ram nhɔk ɣöö bëë ka bä ni kɛ mal. Man Nyabo̱r Jiök tɛrɛ tɛth kä luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ca ŋä jiök gat ni Marial ɛ ruacni yɛn rɔ lɔcdu man Nyabo̱r Jiök. Ruacni cɛ rɔ kɛ lɔcdu. Marial Gatluak kɛ kuäär mal ɛ puɔth ji̱. Kä gat ɛmɛ daan kuäär dee in bo̱r bä ni cɛ kɔn ɛ nɛn. Wen ni kuäär ɛlɔ̱ŋ dhɔr mual diaal wen ni gua̱a̱r ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr ji̱ keny wen ni gua̱a̱r mama man Nyabo̱r Jiök man dee ji̱ mä bo̱r i̱ dee ji̱ buɔy ɛ path i̱ dee ji̱ rɛl gɔɔydɛ rɔɔd. Dhɔl ɛ ŋa̱k ya tuel i̱ yiër. Kɛn gaat ŋa̱ni kɛn gaat jiöni. tɔt. Lär ɛn. Ciɛ ma liɛp ŋäc yɔn nɛ kɔn nyal tin gɔŋ rɛy tɛth kä luaac mi di̱t ɛ. Liɛp ɛ muɔɔr run mual diaal. Tëëkɛ dit i̱ göörä dit dhuaarä. Sorry, cɛ. Bak röm kä kual luɔ̱ŋni kam kɔɔdɛ duany gɛn ki̱i̱r. Ala wä dhɔran gɔaa dhɔr duany gɛkä. Wa Doctor Indit. Macar Tɛŋ. Kuäär mi gual lɔ̱ŋ. Ciɛ ma dit ɛŋu cänɛ jäk ɣän ciɛ ma rɛ kä dit cäŋɛ dan cä cä wä. Ee, ai, ai, ai. Amäni jiɛc bu dec ɛmɛ gua wa dec malä. Ɛ di ba da̱a̱ŋ Ŋundɛŋ ran nyɛ yiël ba kɔ tɛk. Man nya buɔ̱r jiök cieŋ nyieth ɛ rɛ gaat kɛ ciɛ mar gaat kä luɔth kɛ lɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni. Ka̱n diɛ na yɛ. Bi rɔ bi lo̱ckiɛn mani walɛ ca wä kɛn tiap wa bi nuɛri. Bi lɔcdiɛn mani walɛ Kuoth Nhial jaat cin bi lɔc nuɛri bɛ mat nuɛri gui yɛn ɛmɛni näk rɔɔdɛ kä ruaat bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö cä rɔ bi lɛ näk bɛ rɔ tim. Cɛ mi bä nuɛɛri gan ti. I̱ ci nyan nuɛɛr. Cɛ mi bä nuɛɛri gan ti. I̱ walɛ thil mi lat i̱ cieŋ ŋa̱r i̱ jɛn. Ko ya jiɔk gat kɛ ŋa̱r i̱. Marial ɛŋä jiök i̱ man nya bo̱r jiök i̱ rɛw luɔk lɔcdu kä media. Cɛ rɔɔdɛ wan. Cieŋ nyieth ɛ rɛ gaatkɛ. Ci tet lɔk jɛ. Ciɛ mar dit go̱o̱rɛ ciɛ mar cɛn ɛ jäkä. Salam alaikum wa rahmatullah. Ciɛ mar Kuoth Nhial ŋa palɛ kä den ca rɛy diet pac. Ɛ diet pac jak. Dit go̱o̱rɛ dit dan kɔn nuɛr kä ŋuan. Dit mi gualɔ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal. Ɛ tämɛ kuacɛ lɛ go̱o̱r kɛ cäŋ ni ɛ kɔn ni ɛ pa̱ny ga̱a̱ni nyɛn tiani. Ci kɔn dhɔl da̱ŋ diɔ̱k rɛ kɔn ni kɔn nɛn. La wak aywa biba bi kɛn ɛ gam biba aywa biba biba. Dee ku wa dhali yɛn nɛy ti la wun tɔ̱ ti ci ko̱o̱t tɛɛrɛ. Ti dee nɛ kun kulɛ kuak. Ɛ bi raan a lar ɣöö dhɔn wär nɛmɛ thilɛ jɛ ba guay ɣöö wä liŋ ni gua̱a̱m mɛn ɛn ɛ dee mä tuɔɔk. Bia nyɔk ɛ li̱eŋ ɛ riet ɛmäni. Ɛ te ŋa dhol yɛn diaal wär wä jamal bia rial ɛ kä. Ciɛ mari yɔ pal ɛ ŋä kä ko̱o̱r. Wa mi ciec ni jɛ nhial dɔ̱ŋ bä kulɛ ji̱. Kam na kɛ ja̱ŋ jal ma ley wa ja̱ŋ ba liet. Kam na kɛ ja̱ŋ jal ma ley wa. Wa kam na ja̱ŋ ba liet cɛ lɛ ma ley. Ciɛ marän bia ma mual diaal pälä kɛ yɔk kɛ di̱t ɛmɛ go̱o̱rɛ cɛ jɛ. Di̱t ciɛ mar cɛ ŋa̱dan cɛ go̱o̱rɛ guamɛ ni cɛ rɛ mi cɛ jɛ nɔlɔsɔ. Cɛn lat cɛ cɛn ŋa̱t di̱t cɛn jɛ kɛ ta̱a̱nɛ. Ɛn ni ɛ kuäär malä Kuoth yɛn diaal ciɛ mari bia ri kɔ̱kiɛn yɔ biakä liŋ kɛ wa mi ciɛ ni ɛn nyal dɔ̱ŋ dee kulɛ ben. Banɛ ti kɛl kä radio kär. Ɛ Kuoth Nhial puɔth kɔn diaal. Ca kɔn nyuɔr duŋ di̱t mi diaal yɔ ni rɛy tɛth kä luaac mi di̱t. Ɛn ni ɛ kuäär malä puɔth kɔn. Banɛ jɔw nɛn ɛ kɔn diaal liŋ kɛ kualɛ ciɛ ni jɛ nhial. Dɔ̱ŋ bɛ Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Doctor Machar, Doctor Wi̱i̱ Yey. Yɛn ciɛ ma liɛŋ na pal elder. Cɛ kɔn luäk. Amen, amen. Ɛnɔ. Wa lɔw nuäär nɛy di gɔw. Amen, amen. Amen. Ɛnɔnɔ Kuoth Nhial puɔth ɛ elder ci la̱t mi di̱i̱t la lɔ̱ŋ. Ɛ ciɛ marɛ la dit an go̱o̱rɛ ca pak ɣä. But banɛ päl jɛ ni kuurä. Ɛ ɛn bi Kuoth kɔn moc kɛ mi dɔ̱diɛn. Ko ɛ wut ɛmɛ lɛ bän. Ma̱a̱t ka̱ŋ yɔmɛ, haleluya. Lo̱k kɛn nuäär. La cɔl Cɛytan kɛn ciaŋ bär wi̱i̱ buɔ̱m nuäär a pany bi nɛ wi̱i̱ cuŋ muɔ̱ɔ̱n Junub. Cɛytan cɛ wi̱i̱ cɛ di luɔ̱ŋ kä woc. Ɛ buɔ̱m nuäär ɛ bee wä Kuoth Nhial. Cɛ rɔ da̱a̱ gɛrɛ cɛ dee cäŋ ɛn pay. Amen, amen. Bi wä ba bi cäŋ lɛp ni lɛp bi pan. Yɔ cɛ rɔ da̱a̱ gɛrɛ cɛ dee cäŋ ɛn pay. Mi wä thiaŋ bi pay lɛp ni lɛp bi thiaŋ. Cäŋ nhial mi run ca dɛmɛ cäŋ rɛy lɔ̱k kɛɛliw. Nhial mi lurun. Ku la ŋa nyaŋdun diaal ciöl. Kɛ William Cuɔl Dɛŋ. Lɛt Jɔ̱ɔ̱n. Ɛ täämɛ. Wɛla ɣöö ci tut jiök kulɛ tɔ̱ wi̱i̱dɛ. Thɔr biɛli kɛ mec ko̱o̱r ɛ nhial ko̱o̱r diaal. Cu go̱o̱r nuɛɛr kä juɔc. Kä juɔc. Ɛ cuɔ kumdɛ pɛn. Mi la wee kum kuäärä. Jiök mi jiääk. Karkɛ, karkɛ, karkɛ. Thilɛ kar ɛ gua̱n di̱t. Li̱eekä rɔ̱diɛn ɛn gaatkɛ bikɛ nuɔɔri kɛn diaal Kuoth wec Junub. Min ti wun di̱i̱t dhɔr cakdan. Kɛ gat yaŋ kɔlaŋ kɛ nyaŋ run diaal ciöl. Kɛ William Cuɔl Dɛŋ. Ni wal. Kuɛ la ɣöö ci tut jiök kulɛ tɔ̱ wi̱i̱dɛ. Jäl kɛ bia kɛ mal ciɛ mal lɔ tɛɛ lɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kä tin gɔw Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Kuɔth Nhial puɔth yɛ nyiɛk kɛn gɔw kɛn dhɔl kɛn gɔw. Ka̱n ɣä no̱o̱ŋ. Kɛ cu kun dɛ pɛn. I̱ kum kuäärä. Jiöŋ mi jiɛɛk bi riaw. I̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jiök ki̱i̱r ɛnɔmɔni. Gaat duany jɛ kä tin gɔw. Yɛ ca dääk raan ɛ yɛ ci luäŋ kɛ ɣöö bi yɛ daak. Jalɛ ni kɛl nɔ ni kɛ jal wun ɛ gua̱a̱ mäni. Mëë ba̱nyɛ kɔn ɛ gua̱ndan kɛnɛ mandan. Lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ni ti gal tim. Buɔ̱m buɔ̱m. Gɛ, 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 gɛ. Buɔ̱m buɔ̱m. Pan gak a thuk duel buɔ̱m buɔ̱m. Gat pan gak wä yɛn ni kuäär ɛlɔ̱ŋ yɛn gat ti gɔw. Ca lat mi di̱i̱t lat. Kɔ la ŋa nyaŋ run diaal ciöl. Kɛ William Cuɔl Dɛɛŋ. Ɛ täämɛ ca kɔ kuar ya liɛth kuɛ la ɣöö ci tuut diöök ku la tɔ̱ wi̱i̱dɛ. Diaal. Iran ŋɛ ga̱a̱c yɛ kukum dɛ pɛn. Ila wee i̱ kum kuɛɛrä. Kuäär mi jiääk bi riaw. Dee dhɔran di̱t. Kɔn gat Kiir Nyaŋ, Kiir Nyaŋ di̱t. Kiir rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Aya. Duany gɛgɛ. Ciek in gɔaa. Kɛ nyaŋ run diaal ciöl. Ɛ täämɛ cakɔ kuar ya liɛth. Ci tuut jiök kulɛ tɔ̱ wi̱i̱dɛ. Cuɔr biɛli kɛ mec ko̱o̱r ya nhial ko̱o̱r diaal. Gat Kiir Nyaŋ. Wä no̱o̱ŋ. Cuɔr biɛli kɛ mec ko̱o̱r diaal. Cuɛ gɔ̱ŋ ɛ ga̱a̱c. Mi la wi̱i̱ kum kuäärä. Jiök mi jiääk bi riaw. Gua̱a̱ lɔ̱ŋ ci lɔcdan tɛth ɛ kuäär malä puɔth yɛn diaal. Ɛ täämɛ banɛ ku gɛk kɛ riet mi gua̱a̱ mi cä liŋ ɛ walɛ ɛn ma mɔ mual diaal. Ɛla ɣöö kɛ nyin ŋundɛ bo̱ŋ ɛla gök nuɛri. Ɛla ŋundɛ bo̱ŋ tɛkɛ jiath mi wa jiath ɛmɔ yɔc cän ciöt bi lat ca lat ŋa̱c ciöt kä cän ciöt bi lat kä wec tëë cän bä cä bä lat bä. Bä lat ni jɛ nɔnɔ ko media ram go̱rä yɔm ŋä ti ɔ bä latdɛ. Ɛla jiath ɛmɔ mɛtdan ɛ wa ciɛ pi̱m nɛn kɛ wi̱cdɛ. Cɛ lat ɣöö jiath ɛmɛ cäŋ bɛ do̱nyɛ bɛ tekɛ kat bɛ tekɛ kɛ jiɛn ti bɛ dap bɛ tekɛ gaat ti bɛ dap. Jɛn cäŋ thuk riɛkdun jɛn nuäärä. Ɛn te yɛn tɛn jɛn thuk jɛn cäŋ thuk riɛkdun. Ɛ tämɛ jiath mëë thaar mɛ kua kɔn ni kɛ ni kɛ di̱t ɛmɛ kɛn ɛ dap cɛ lɛ gat ni mɛ pi̱m Ŋundɛ ŋɛ kɛn ɛ kɔn dap. Ɛ walɛ cɛ dap wa cɛ dap kɛ gaat da̱a̱ŋ wäl. Cɛ dap ɛ walɛ. La ca lan mi naan ɛ gaan Ŋundɛ. Raan da̱a̱ yio̱m Ŋundɛ cɛ lat gua̱a̱c ci ni wi̱c ji̱k ci nɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Jiath ɛmɔ känɛ mä kar ni mëëdan ni mëë pi̱i̱ Ŋundɛŋ ɛ Ŋundɛŋ kuɛ̈ɛ̈ cɛ pi̱th. Mëë cɛ guic ɛ ɣöö riɛk kä ba jɛ ruɔ̱n bi thuk ɛ jɛ walɛ jɛn cɛ pi̱th kä cɛ dap kɛ gaat wäl. Cɛ ni bä lar wec in dap ɛ thi̱n. Cɛ ni bä lar wec in pi̱th ɛ thi̱n. Ba bɛ lat ji̱kɛ cäŋ bi kɛn jiäk bi kɛn lat jɛ biɛ bɛ lat ji̱kɛ kɛ kɛn bi kɛn lat kɛn lat dee kulɛ ŋa̱c jɛ ni. Duni ɣä ci lat di tɛth lɔ̱ŋ kɛ tɛth mɛn nɔmɔni. Kɛ ca lar wec jiath mɔ cɛ rɔɔl i̱ war ca kɔn jiök ɛ kuäran i̱ Yecu Kritho. Kɛ jiath ŋua̱a̱p, jiath ŋua̱a̱p cu kuäär i̱ Yecu lam kɛ kɛn mɛ wä kɛn kä jiath ŋua̱a̱p cu kɛn ɛ jiäk ala guic kɛn ɛ ci buɔth ɛn ɛ la dɔ̱ŋ dee tekɛ dee. Cu jiath ŋua̱a̱p cuɛ te di̱t, cu jiath ŋua̱a̱p cuɛ thiɛt dee, cu jiath ŋua̱a̱p lam, cu jiath ŋua̱a̱p cuɛ rɔɔl. Mi wä kɛ luny jɔk, cu jakä yɛ ben jiɔk kuäärä, nɛn jiath dee ca̱ŋ ɛ jɛ nɔn ci rɔɔl ni. Ɛ riet mi ca lar ɛ kuäär Yecu Kritho. Ɛn kuäär ɛ guic ɛ kam mi dan ɛ te kɔn kɛ Ŋundɛŋ, ɣöö cu jiath ɛmɛ te thi̱n mɛ tämɛ. Ɛn i̱ gɔaa. Ɛ ɣöö liŋ i̱ ciöör ni bi ti gɔw bä kä tëk in tëk kɛ na. Ɛ kɛl mi gɔaa. Thilɛ ɣöö dee pal Ŋundɛŋ ala Kuoth ɛ cä dee luäŋ ɛ pal ɛn ma mual diɛl. Duundɛ ca riet mi gɔaa lar ɛ kuäär Yecu Kritho. Ca ɛn cän bä kööb bä ruaacni göök ni bä kɛ ben woc i̱ ba kööb bi kɛn ɛ thuɔ̱k. Kuäär Yecu Kritho cɛ lat ɛ ɣöö cän bä kööb bä ruaacni göökni i̱ bä kɛ ben woc. Ŋundɛŋ cɛ ben tëë cɛ lat cikɛ jɔɔc. Duundɛ ɣöö ci kɔn dee pal ciɛ Kuɔth. Cɛ rɛmɛ ca wut ɛ cual i̱ Jacua kɛ ca pal, ca Elija ca pal, ca Yɛrɛmaya ca pal, ca Ezekiel ca pal. La Ŋundɛŋ te cɛ rɛmɛ go̱r kɔn ɔ dee kɔn naŋ cɛ rɛ kɛ wut ɛn cual i̱ Mamɛt. Ɛn pal kɛ. Ɛ la ca riet ral kä Bayböl nyuuth Jɔn. Ɛ la ɣöö Jɔn mëë ca nyuɔ̱th ŋɔak puɔ̱nydɛ jɛn cɛ wi̱cdɛ yic lɔ̱ŋ cɛ luɔtdiɛn cɛ ŋäc rɛy läkädɛ. Mëë ci jiäk ben, mëë ci jiäk Kuɔth Nhial ben kä jɛ cuɛ rɔ yuɔr piny cuŋ ni jiäk ni Kuoth la dee pal. Cu jiäk Kuɔth jiɛ cuɛ pal ɣä raa lät kɛɛl kɛ ji̱ pal Kuɔth Nhial. Cua jiök ni ɣöö cuŋ ɣä pal ɣä raa lät kɛɛl kɛ ji̱ pal Kuoth. Kuoth in te nhial. Cuɛ nyuɔ̱th tin ci gua̱nda rialikä kɛ ɣöö bäkɛ ben nyuɔ̱thɛ. Kä Bayböl nyuuth Jɔn. Ɛn ni kuäär mal puɔth yɛn diaal nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw a lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ dhɔn Nuäär ba̱a̱y. Cɛ lat kä Bayböl di Dee-bid ci wä kuɔr kɛ nhial di wi̱cdɛ la lɔcda tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cɛ lat ɣöö mat jɛn tiɛɛk kɛ puɔth jɛn ku gɔɔy lɛ cin kɛ ŋu mi cieŋ nɛ Kuɔth kɛ rɛy mat dɛdɛ. Kä cɛ lat bä kä ji̱ Korinth, kä ji̱ Korinth pi̱c. Ɛn ɣöö in nhök muc mi di̱i̱t. Korinth nhiam cio̱k 13 cɛ tha̱a̱ny tha̱a̱ny in nhök muc mi di̱i̱t. Dee kɔn diaal i̱ cɛ lat rɛy nhökädɛ dee kɔn kɛ wä jek. Ci cɛ lat rɛy nhökä. Duundɛ ɣöö ji̱n jak ni ŋa̱th jakä bum kän mam mual diaal bä ŋa̱th jakä bum. Kɛ cɛ lat kä Bayböl Mɛthiu ciö 24 ɣöö bi do̱rɛ yi̱k nyieny kɛnɛ do̱rä kuäärä kɛnɛ kuäärä bɛ tekɛ buath kɛnɛ lath piny gua̱thni. Ɛ do̱r in diɛn dee kuɔl ben ma̱k ɣɔɔ gua̱n tɛɛr mi dee dee kuɔl ben pal piny kä cɛ gɔ̱r rɛy riet ni Kuɔth ɣöö bi na nyieny. Ci Kuɔth Nhial lɛm ni nhial ɛn ɣöö ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ ruɔ̱n mi nyieny ji̱kɛ. Yɛn wec ɛ te nyieny ɛ kɛ wec, yɛn kuäär te nyieny ɛ kɛ kuäär. Ca nɛn ɛ kɔn lia̱a̱ tiɛth piny ba wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ la näk ran ca mi thil luɔt ca ji̱ ɣöö näk ran jɛn puɔ̱nyɛ thilɛ luɔt. Ɛ ji̱ rit i̱ ca ku la̱r kɔn kuäär Yecu Kritho ɣöö yɛn nyier Jerusalem i̱ cuar wi̱i̱ kui̱dä pa̱r ɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun. Jɛn ɣöö banɛ pa̱r lɔ̱ŋ kɛ kui̱ gankɔn. Riɛk ɛ di̱t ci kɔn jek banɛ pa̱r ɛ gua̱a̱k kɛ kui̱ gankɔn. Kɔ ji̱ riɛk ɛ di̱t ci kɔn jek ɛni. Kɔn nyier Jerusalem la nyier Jerusalem Nuääri. Kuoth dee ci kɔn cɔl kä ci kɔn mɛk bi raan na ci pi̱c ɛn ɣöö Kuoth Nhial ŋuɔ̱t dee do̱r ɛ thuk ɔ kä ciɛ jiɛc ɛ ji̱n. Mɛt dan ŋäc yɛn ɛ Yɛrɛmaya la go̱ny la go̱ny na naŋ kä Kuoth Nhial. Kä Kuoth Nhial a loc. Ma kɔn walɛ canɛ go̱ny na naŋ kä Kuoth Nhial. Bi Kuoth dan bɛ kɔn wä loc. Ɛn i̱ Kuoth cuŋni puɔth kɔn diaal nɛ Kuoth Nhial tin gɔw. Ci lɔcdɛ tɛth ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Ɛn mamadun mual diaal nhɔakä yɛ kɛ ciötdan kä nhɔakä yɛ ciöt Nhial pal kɔn. Cu Nuäär pär wec rɛy tɛk gädu.